הערט אן. Welcome everybody מ'האלט צום שיעור י"ח סעיף ה'. בעצם האט נאך דריי שורות פון פריער. איז לאמיר ענדיגן די סוף סעיף קטן ל"ט. שטייט אזוי, די לעצטע שורה שטייט אזוי, והוא הדין שמותר לתת לתוך הכוס הזה. האלט א מענטש האלט מאכן קאווע אדער טיי, קען ער אריינלייגן אין די כלי שני, שהיא כלי שני, ס'הייסט די cup וואס די, דיין cup וואס דו מאכסט דיין קאווע, דאס איז שוין א כלי שני, קענסט אריינלייגן חלב שנצטנן. So די ווערטער פון דעם די משנה ברורה נוצט דא, ער זאגט מילך וואס איז געווארן אפגעקילט, right? וואס הייסט אפגעקילט מילך? דאס הייסט מען האט שוין אמאל געקאכט די מילך. דאס הייסט ווייל ער האלט אז, מ'גייט זען שפעטער איז דא מחלוקת צו ס'קען, אז ס'דא זאכן וואס קען נישט ווערן געקאכט. ער האלט אז מילך איז דא א פראבלעם פון קאכן מילך, ממילא מוז זיין מילך וואס כ'האב שוין אפגעקאכט, איז די רבי אלישיב אינדערהיים פלעגט מען כדי צו קענען נוצן די מילך אפצוקאכן פאר די קאווע האט מען עס אפגעקאכט ערב שבת כדי מען זאל קענען מאכן אריינלייגן אין די קאווע די וואס? אונזער מילך איז נישט געקאכט. אה, אה, דאס איז די שאלה. So, דאס דאס איז די שאלה. די שאלה איז אזוי, so ער האט געהאלטן אז pasteurize איז גארנישט. דא ברענגען זיי טאקע אויפן זייט אז אסאך, די מנחת יצחק, שבט הלוי, זיי האבן געהאלטן אז אויב ס'איז שוין אפגעקאכט, אז אויב ס'איז pasteurized קען מען שוין זאגן אז ס'הייסט אפגעקאכט. און בעצם דאס אלטע fight צו מחלוקת צו ס'הייסט שוין אפגעקאכט אדער נישט. אבל אסור ל אבער שוין דאס איז א מחלוקת, איך מיין למעשה יעדער לייגט עס אריין, so אונז אלע האבן אנגענומען נישט אזוי, יא אונז האבן אנגענומען די מנחת יצחק שבט הלוי, ווער נאך? רבי שלמה זלמן, אגרות משה, אה ער ברענגט א גאנצע שורה דא. שוין, אבל אסור להראות עליהם מכלי ראשון, אבער אזוי ווי מ'האט געזען, חוץ פון די מחלוקת, אונז חסידישע אידן איז דא א שלחן ערוך הרב, שלחן ערוך האלט אז ס'איז נישט קיין פראבלעם בכלל אויף מילך, דלא כמשנה ברורה, so we're gonna get to it אדער היינט אדער אפשר א אנדערע טאג. לאמיר זען. אבל אסור להראות עליהם, מ'טאר נישט גיסן אויף דעם מכלי ראשון, ס'הייסט אויף די סענס, ס'הייסט אויף די בלעטלעך פון די טי, אדער אויף די קאווע, כדלהלן בסעיף זה. שוין. זאגט ער נאך נאך א זאך, כשהסענס שלו אינו צונן, ווען די סענס איז נישט קאלט, נאר ס'איז ווארעם, היא בוודאי טוב, ווייל אויב ס'איז ווארעם, קענסטו זיכער קאכן אויף דעם לצאת מזה כל הדעות אז ס'איז שוין אז ס'איז שוין אז ס'איז ווארעם קענסטו זיכער נישט אפקאכן מיט דעם, right? ווייל ס'איז ס'איז געהעריג ווארעם. So נאכאמאל, דא רעדט מען אז מ'האלט אינמיטן רעדן דא אז וואס אז אז מ'גייט דא מ'גייט עס לייגן דא אין א כלי שני. כלי שני איז נאר קלעי הבישול. האט ער געזאגט האט ער האט ער געמאכט א גאנצע אריכות אז מ'זאל עס אפקאכן ערב שבת, אז מ'קאכט עס אפ ערב שבת איז שוין נישט דא די פראבלעם פון די פון קלעי הבישול, שוין נישט דא די פראבלעם פון נראה כמבשל אויך נישט, ווייל דו מאכסט נישט פון עפעס וואס איז נישט גוט גוט ווייל ס'איז שוין אפגעקאכט, so אפילו ס'איז קאלט עסט עס קענען לייגן, ס'הייסט let's say מילך, די סענס, בלעטלעך, קאווע, anything עסטו, אה דו האסט עס שוין געקאכט אמאל, עסט עס שוין נישט ווערן נאכאמאל אפגעקאכט אין א כלי שני, right? אויף דעם זאגט ער אויב עס איז נאך ווארעם איז זיכער גוט. און דא דא איז סעיף קטן סמך ה שער הציון, דאס איז א שער הציון וואס אסאך מענטשן מאכן noise אסאך מאל פון דעם, דא שטייט אזוי, דער שער הציון שטייט אזוי, באופן זה יותר טוב, ער זאל שיערה המים לתוך הסענס, נעם די וואסער און לייג אריין די סענס, אז ערשט לייג אריין די סענס פון די פון די טי, אדער פון קאווע whichever one וואס דו האסט, אויף דעם לייג ארויף וואסער, לצאת בזה גם דעת החוששים לצביעה, די וואס זענען חושש אויף יש צביעה באוכלין אז דו פארבסט מיט עסן, ועיין ביערת דבש, לגבי דעם שאלה צו צו ס'איז דא א פראבלעם פון צביעה באוכלין אדער נישט, איז למעשה אונז נעמען גראדע אן אז אין צביעה באוכלין, חוץ אפשר אויב דו זוכסט ממש די color אליין, אבער ס'איז דא וואס זענען מחמיר אויף דעם, ממילא טענה'ט ער זאלסט אריינלייגן וואסער אויף די סענס, וואס דאס איז לכולי עלמא מודה צו דעם. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ה, יש מי שאומר, ס'איז דא וואס זאגן, די דבר הנאפה או נצלה או בישלה אחר כך במשקה, יש בו משום בישול. דאס הייסט יש בישול אחר אפיה אדער יש אפיה אחר הבישול. דאס הייסט בישול מיינט קאכן מיט וואסער, יא קאכסט עס. באקן אדער צלי מער ווייניגער איז א ענדליכע זאך, יא, אז ביידע קאכסטו אן קיין וואסער, אדער דו באקסט אדער דו ביסט. גרילסט, דאס איז אן קיין וואסער, מיט די פייער אליינס, איז די שאלה אזוי, דו טוישט פון איינער צום צווייטן, ערשט האסטו געמאכט איין וועג, יעצט גייסטו וועלן א צווייטע וועג, איז דאס אסור אדער נישט? שטייט דא אז די ערשטע שיטה האלט אז ס'איז אסור. ואסור ליתן פת אפילו בכלי שני, נאכדעם טארסט נישט לייגן אפילו א ברויט וואס איז שוין געווארן געבאקן אין א כלי שני שהיד צולדת בו, ווייטער די זעלבע דין, ווייל אויב לייגסט א כלי שני איז ווערט עס יעצט אפגעקאכט דאס איז הייסט קלעי הבישול. ויש מתירים, איז דא וואס זענען מתיר בכלי שני, דאס לאזן נאר אין א כלי שני, דעמאלטס איז נישט דא די פראבלעם, ויש מקילים אפילו בכלי ראשון. so קלאר צו זיין, אונז האבן דא דריי שיטות. די שאלה צו יש בישול לאחר בישול, כ'מיין יש בישול לאחר אפיה, צו יש אפיה אחר בישול, ס'הייסט איך change די וועג וויאזוי מ'האט עס געקאכט און געבאקן, איז עס three מער מחלוקת. די ערשטע שיטה האלט אפילו בכלי שני איז אסור, און אזוי גייט מען זיך פירן מחמיר זיין לכתחילה. ס'דא א יש מתירים צווייטע שיטה אין א כלי שני מעגסטו, נאר א כלי שני, כלי ראשון נישט, יש מקילים אפילו בכלי ראשון, אז ס'איז נישט דא אזא זאך, שוין געווארן אפגעקאכט איז אפגעקאכט. פארשטייט זיך מ'רעדט דא ווייטער, you have to remember די פריערדיגע כללים, that means ס'דארף זיין א דבר יבש, און ס'דארף זיין א, אדער א, אויב ס'איז א דבר לח דארף עס זיין א זאך וואס איז נאך ווארעם, לויט די רמ"א, אבער לגבי דעם אז ס'איז שאלה צו דו קענסט אפקאכן אדער נישט, איז דא א מחלוקת דא אין דעם. ויש מקילים אפילו בכלי ראשון, ונהגו זאגט די רמ"א, להיזהר לכתחילה שלא ליתן פת אפילו בכלי שני, פיר דיך לכתחילה לייג נישט קיין ברויט אפילו אין א כלי שני, כל זמן שהיד צולדת בו, זאלסט עס נישט לייגן אין א כלי שני וואס איז יד צולדת בו אין די כלי שני. שוין, זאגט די משנה ברורה, דא אסאך כללים באשטייט דא אין דעם אין די סעיף. למשל וואס זאל זיין די דין מיט א דבר גוש? א דבר גוש מיינט אזא הארטע זאך, יא? נישט קיין צו ס'איז די שאלה איז let's say א שטיקל פלייש, ס'קען זיין אפילו ווען דו לייגסט אריין א טעלער א שטיקל פלייש, האט די שטיקל פלייש נאך אלץ א דין אזוי ווי א כלי ראשון. מ'גייט דא אויך דן זיין אויף א לעפל, א שעפ לעפל, א שעפ לעפל הייסט נאך א כלי, that means די soup אין your plate וואס דו נעמסט אויס מיט א שעפ לעפל הייסט א כלי שלישי, אדער ס'הייסט א כלי שני? וואס איז די דין מיט א שעפ לעפל? אזוי עפעס. הא? okay, so דאס גייט מען פרובירן דן צו זיין, then we have let's try to remember וואס איז דא מיט traditional soups, מיט אפשר אויך לייגן אין די soup לייגט מען א pickle, okay if we have time, עס ווערט שפעט, אוי וויי. אין די אין די אין די טשולענט אדער אין א אין די מ'געט דארט ביי אלע קדשים אין די די קוגל די שליימע קוגל, צו ס'הייסט א דבר גוש, לכאורה אפשר ווארעמט עס אן, אויב ס'ווארעמט אן די די pickle אפשר הייסט עס בישול. אקעי מענטש, איך האב מורא מ'וועט נישט אפשר אנקומען, אבער let's כאטש אנקומען די ווערטער דא, אזוי וועט מען מארגן דעמאלטס אויסשמועסן די גאנצע זאך, whichever one. לאמיר זען. סעיף קטן מ', אם בישל אחר כך במשקה, אויב מ'האט עס געקאכט נאכדעם, ס'הייסט ערשט איז געווען געבאקן, האסט געבאקן let's say חלה, און שפעטער לייגסטו אריין, ווילסט אריינלייגן א משקה אין דיין זופ, איך וויל איינטונקען דיין חלה אין זופ. רוצה לומר, שנתנה בקדירה שמבשלת עם רוטב, ער לייגט עס אין א פלאץ וואו ס'איז קאכט, ואם נתנה במשקין צוננין, און נאכדעם ווארעמט ער עס אן, דאס איז פשוטע אסור, תיפוק ליה דיש בו משום בישול אוויר המשקין, דו ווארעמסט יעצט אן די משקה דארט, ביסטו פשוט ביסטו קאכסטו יעצט די משקה משום בישול, די שיטה האלט עס איז דא בישול, אף אגב דאין בישול אחר בישול בדבר יבש, מכל מקום יש בישול אחר צלי, דאס הייסט דא איז די חידוש דא, אז די חברה האלטן, די שיטה האלט, אז אויב דו change סט די וועג ווי ס'איז געקאכט, איז לגבי בישול האסטו קיינמאל נישט געקאכט, לגבי די וועג וויאזוי דו קאכסט עס, הייסט אזוי ווי האסט קיינמאל נישט געקאכט. ווייל אפילו עדיין רויט זיך מחמת הצלי, עס איז boiling וועגן די צלי, נאך אלץ הייסט עס יעצט געקאכט. והוא הדין דשיטה זו יש צלי אחר בישול, פארקערט אויכעט, ולכן אסור ליתן דבר שנתבשל אצל האש בלי רוטב. עפעס האסט געקאכט, יא, לאמיר זאגן א מענטש האט גענומען א שטיקל פלייש און ער האט עס געהעריג געקאכט אין זיין chicken soup, okay? יעצט ענדיגט ער די chicken soup און ער לייגט עס אוועק, שבת צופרי וויל זיין קינד די chicken פון די chicken soup וויל ער עס אנווארעמען, וויל ער עס ארויפלייגן אויף זיין טשולנט, וואס גייט געשען? לכאורה גייט זיך אפשר יעצט קאכן אן קיין זופ, אן קיין וואסער, איז אפשר מאכסטו יעצט צלי לאחר בישול, so דאס דארף מען דן זיין צו דאס איז א פראבלעם צו נישט. איז בקיצור if you change די וועג ווי דאס איז געקאכט איז א פראבלעם לאו דווקא אצל האש דהידן בכל מקום שיכול להצלות מחום התנור לכן צריך ליזהר שלא להחזיר בשר מבושל בלי רוטב קענסט נישט לייגן א שטיקל פלייש וואס איז געקאכט געווארן אן קיין סאוס לתוך התנור במקום החם שהיד צולדת בו ואפילו אם יעמדנו על גבי קדירה שמפסקת אפילו עס לייגן א טאפ וואס מ'האט געלערנט לגבי הלכות חזרה רנ ג אז דו קענסט לייגן א טאפ אויב דו האסט א טאפ קענסטו לייגן א טאפ פון די טאפ. וואס ליגט אויף די פייער, אדער א איבערגעדרייטע טאפ וואס ליגט אויף א בלעכל let's say, לייגסטו ארויף עסן, דאס מעג מען צוריק לייגן אויב ס'איז א טרוקענע עסן, דא וועסטו נישט מעגן, פארוואס? ווייל פריער איז געווען בישול יעצט מאכסטו צלי און דו טוישסט עס, אבל כולי עלמא אין צלי אחר צלי, ודבר שנצלה מותר ליטול אצל האש אפילו אם נצטנן. ובלבד שלא יקבנו, אויב ס'איז געווארן קיל און ס'איז א טרוקענע זאך מעגסטו עס נאכאמאל לייגן, ובלבד שלא יקבנו יותר כדי שלא יבא לחתות, זאלסט נישט קומען מאכן חיטי, איז ווייטער דאס איז די דינים פון רש נ ג, כ'האב מורא אויב דו לייגסט גלייך אויף די פייער אדער צו close, עסטו מאכן חיטי עס אויפפלאקערן די פייער, וגם למדנו לגבי קרקעית התנור, אפילו על ידי הפסק כלי ריקנות תחתיה כדי שלא יהיה נראה כמבשל, טאר נישט לייגן גלייך אויף די פייער אן קיין הפסק גארנישט, אויך אזוי האט מען געלערנט אין סימן רנ ג, סעיף ה, והוא הדין באפייה כי האי גוונא, דאין אפייה אחר אפייה, same type of בישול איז נישט דא די פראבלעם אז דו מאכסט עס נאכאמאל איבער, דארפסט נאר דן זיין זאל נישט זיין די פראבלעם פון שמא יחתה עס אויפפלאקערן די פייער, אדער נראה כמבשל זעט אויס ווי דאס בישול, אין אנדערע ווערטער דארף זיין א בלעך, אדער די אלע זאכן וואס מ'האט געלערנט דארט. אסור ליתן פת, אז מ'טאר נישט לייגן פת, פארוואס? וויבאלד דאס איז קלעי הבישול, והוסיף בזה דין אחר, והטעם דסבירא לדעה זו, דיש דברים שמבשלין אפילו בכלי שני, מפני שהם רכים, ס'איז ווייעכע זאכן, ואין אנו בקיאים, ווייל איך ווייס נישט, ועל כן הוסיף לאסור ליתן פת דהוא רכך אפילו בכלי שני, טאר נישט לייגן קיין ברויט אפילו א כלי שני איך האב מורא ס'קאכט זיך דארט אפ, והוא הדין לדעה זו דיש להחמיר נמי בשאר דברים שלא ליתנו בכלי שני, anything דארף איך חושש זיין אפשר גייט דאס אריין אין כלי שני, חוץ פון תבלין וואס זאגט עיין לקמן סעיף ט' וואס דא שטייט תבלין די מיני זאכן דאס איז זיכער נישט קאכן דאס שטייט בפירוש. יעצט קוק אריין שער ציון סמך ח'. סמך ח' שטייט, חוץ ממים ושמן כלקמן בסימן זה. אז שפעטער שטייט אז אז וואסער מיט שמן דאס איז נישט קיין קלעי הבישול. so איך ווייס אז ביזדערווייל אזוי אלע תבלין, אלע spices, מיט וואסער און שמן. דאס איז שיטות פון די משנה ברורה. שלחן ערוך הרב לערנט אלע משקה. דאס וואס איך האב געמיינט פריער צו זאגן אז לויט די משנה ברורה לשיטתו האט געדארפט זאגן חלב שנצטנן וואס איז שוין אפגעקאכט שוין געווארן קאלט, אבער לויט די שולחן הרב האסטו בכלל נישט די שאלה ממילא even though let's say there's a שאלה if if pasteurized is called מבושל אדער נישט, אונז האבן א שולחן ערוך הרב קענסטו זיכער גרינגער מיקל זיין און אפילו ס'איז נישט געווארן פארדעם אפגעקאכט קענסטו אריינלייגן inside. מתירים בכלי שני. וואס איז געשטאנען דא? גראדע איז דא פלעצער ווי they don't pasteurize it, so you have to, if א מענטש פארט כ'ווייס לענקעסטער all דיזע sometimes places דארפסטו נזהר זיין, עס זיין א פראבלעם. okay, נאכדעם געשטאנען די מתירים בכלי שני, איז דא א צווייטע שיטה וואס האלט אז א כלי שני קענסטו יא אפקאכן, סבירא להו דאין כלי שני מבשל בשום דבר, אזוי האלט די שיטה. די דריטע שיטה האלט אפילו בכלי ראשון קען מען אריינלייגן א זאך וואס איז געווארן צלי קענסטו יעצט לייגן אין א כלי ראשון, סבירא להו דאין שייך שם בישול אחר אפיה או צלי והוא הדין להיפך קענסט נישט change ן ס'נישט דא קיין שום איסור אויף דעם, און אפילו אונז גייען מחמיר זיין we have to always remember אז ס'איז דא די די שיטה וואס דאס איז א שטארקע שיטה וואס האלט אזוי, ממילא אלע די אסאך שאלות גייט מען מיקל זיין ווייל אז אין צליה נאך בישול. ונהגי לזו זאגט די משנה ברורה, פירוש שאין עושין אלא במרק של הטשולנט, זאלסט נישט לייגן אין די sauce פון די טשולנט, בקערה שהיא כלי שני, א שטיקל ברויט. וכל שכן שיזהו שלא להעלות עליהם מכלי ראשון, לייג נישט אריין, גיס נישט אריין פון א כלי ראשון אויף דיין ברויט. ואותן שטוחנין הבצלים, די וואס לייגן צוויבל, ונותנין לתוך המרק בקערה, ס'הייסט צוויבל וואס איז קיינמאל נישט געקאכט געווארן, לא ישימו רק אחר שלא תהיה היד צולדת בו, לייג עס נאר אריין נאך ס'איז נישט הייס, ווייל ס'מוז זיין א גאנצע צייט וואס מ'רעדט דא, כלי ראשון כלי שני whatever וואס מ'רעדט דא, מוז זיין אז ס'איז הייס. דבלחם יש קולא מחמת שנאפה כבר, א ברויט האסטו די גאנצע היתרים פון די דריטע שיטה וואס אז ס'הייסט בכלל נישט געקאכט. כל שכן בצלים שצריך לזהר, ווייל בצלים איז בכלל נישט געקאכט, האסט אפילו נישט דעם דריטע שיטה. כי אין אנו בקיאים במידה דמידה דמקרא רך. וכנל. ס'הייסט שיטת משנה ברורה איז אלעס דארף מען חושש זיין, אפשר הייסט עס אז דא קלעי הבישול, ממילא איז עס אסור. כל שכן מה שנהגו ליתן הבצלים בתוך התבשיל הוא דבר גוש, בוודאי יש לזהר בזה, דיש פוסקים סוברין דבר גוש, שמונח בכלי שני דינו ככלי ראשון, אז יעדע דבר גוש, א הארטע זאך, אפילו א שטיקל קיגל, אבער ס'איז א זאך וואס שטייט פאר זיך, דאס בלייבט די הייסקייט און אפילו א כלי שני, שלישי, און ממילא העט עס זיין א פראבלעם. דאס איז ווערי צען מענטשן דא מיין איך, so כ'מיין מיר דארפן stop ן דא. ס'איז דא צען? מיין אזוי. Okay, א גרויסן שכוח, thank you so much.